Пурнӑҫ таппипе тан утакан хуҫалӑхсем ытларах пулсан республика та лайӑхрах аталанать. Телее, тупӑшлӑ ӗҫлекен предприятисем сахал мар пирӗн тӑрӑхра. Вӗсенчен пӗри Элӗк районӗнчи «Новый путь» хуҫалӑх. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне ҫулсерен ӳстерсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Ҫавна май ферма шутне те пысӑклатаҫҫӗ. Ҫак кунсенче вара хаваслӑ лару-тӑрура ҫӗнӗ йышши тепӗр пӑру вити уҫрӗҫ. «Новый путь» хуҫалӑхӑн пӑру витине уҫма район ертӳлӗхӗ те хутшӑнчӗ. Александр Куликов чи малтанах хуҫалӑх аталанӑвне сумлӑ тӳпе хывнӑ ял ӗҫченӗсене тав турӗ. Малашне те ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунчӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр «Новый путь» республикӑри чи лайӑх 10 хуҫалӑх йышне кӗнӗ. Маттурскерсем кӑҫал та ӗҫлеме ӳркенмен. Ҫакна пысӑк тупӑш илме пултарни те ҫирӗплетет. Сирӗн ӗҫре, сирӗн ӗҫе ҫӑмӑллатас тесе, ҫакнашкалах механизацине нумайрах кӗтес тесе, автоматизаци тӑвас тесе тӑрӑшсах тӑрӑшатпӑр. Куна тунӑҫемӗн выльӑх пуҫӗ хӑпарса пырать. Паянхи куна 1500 пуҫ патакан выльӑх-чӗрлӗхе 440 пуҫ ӗне шучӗ. Куна хӑпартмалла, сӗтне сумалла, укҫа-тенки веҫех сӗтрен. Элӗк тӑрӑхӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсем кӑҫалхи ҫула аван кӑтартусемпе вӗҫленӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 10 000 гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Гектартан 20 центнер ҫурӑ тухӑҫ илнӗ. Ҫӗрулми 431-е, пахча ҫимӗҫ 165 гектар йышӑннӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр тухӑҫӗ те япӑх мар – 170 центнер. Район кӑтартӑвӗсене ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Элӗк тӑрӑхӗнче ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан хуҫалӑхсене яланхи пекех хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юрий Корнилов.